Voilà, je te ramène ton nouveau jouet, Salvatore. Il est bien beau. Et je te dis merci. Oui, C'est le Père Noël qui te l'a apporté, cette somptueuse guitare. oui, c'est le Père Noël, oui. Père Noël. Santa Claus, pour te dire, parce que c'est quand même un Père Noël américain. Oui, oui, c'est une guitare qui m'a souri, qui m'a fait un clin d'œil d'une vitrine marchand d'instruments de musique à New York et j'ai pas résisté. Un caprice d'enfant? Oh, disons que c'est un rêve d'enfant, oui. J'ose pas le dire, mais enfin, il y en a 3 exemplaires comme ça. Il y en a une que possède Cat Stevens, une que possède McCartney, et celle-ci, du moins, c'est ce que le marchand m'a dit. Il a peut-être dit ça aux 2 millions de clients qu'il a eu, mais en tout cas, c'est la publicité qu'il ose. Il dira que dorénavant, il y en a un troisième, Salvatore Adamo. Salvatore, tout à l'heure, avec Françoise Hardy, on parlait des années 60, des années qui sont très à la mode à l'heure actuelle, à travers une mode rétro, une mode disco. Des années qui t'ont vu naître aussi à la chanson. Si je tiens bien, c'était en 1963. 3, oui. Disons que j'avais commencé déjà vers 59-60 à participer à des crochets, mais j'ai abandonné les études parce que ça commençait vraiment à marcher en 63. Ouais. Et Françoise Hardy disait qu'en fait, ces années-là étaient très peu fertiles en bonnes choses et qu'on se contentait tout simplement de copier un peu les choses américaines, les tubes d'outre-Atlantique. Et toi, tu pratiquais une autre politique. Oui, c'était en effet ce qu'on a appelé la vague du yéyé. Bon, mais c'était un parti à prendre au départ. Moi, disons que mes maîtres, mes sources étaient Brassens et Brel déjà. Donc moi aussi, j'aimais beaucoup la musique américaine, j'arrêtais pas d'en écouter, mais je trouvais que je pouvais être plus sincère en essayant de donner à mes chansons et à mes musiques une sensibilité qui m'est propre, sans essayer de copier ce qui venait d'ailleurs. Et c'est pourquoi, disons, je me suis accroché à la chanson traditionnelle. Et c'est peut-être ce qui m'a imposé finalement. Oui. Mais tu es arrivé un peu à contre-courant dans ces années yéyé. Aujourd'hui, est-il facile de rester à contre-courant de la mode, Salvatore? C'est vrai que au début, quand les gens vous découvrent, tout est bienvenu. Et puis à un moment donné, quand les gens s'habituent, il faut essayer de les étonner. Alors, les étonner en essayant de suivre la mode, c'est un peu facile, je trouve. Alors j'essaye de venir toujours avec mes petites chansons. Bien sûr, les thèmes ont évolué, naturellement. J'ai 35 ans maintenant, donc je ne peux pas chanter toute ma vie, vous permettez, monsieur, et sans toi, mamie. Mais le public, disons, m'a suivi dans les thèmes que j'ai essayé de lui présenter. Mais le thème principal, lui, reste présent dans toutes les chansons de Salvatore Adamo. Un amour de cocagne, il n'y a pas d'amour sans peine, c'est l'amour toujours. Oui, disons que l'amour est capital sous toutes ses formes, que ce soit de l'amitié, de la tendresse, de l'affection. Il m'est sans doute arrivé de dire 100 fois dans la chanson « Je t'aime », mais j'essaye chaque fois de le dire d'une façon différente, de trouver l'image ou l'allégorie qui le fait redécouvrir. Eh bien, pour ce combat-là, je te dis merci, Salvatore. Et donne-nous encore un peu d'amour, sans peine. C'est sympa, merci. Notre bateau va partir, notre ciel est trop plus bleu, mais je ne peux pas te mentir, le vent soufflera quelque peu. Sauras-tu tenir ma main quand viendra la tourmente? Si jamais nos lendemains sont de ceux qui déchantent, car ce n'est pas moi qui l'invente. Mon amour, il n'y a pas d'amour sans peine. Et pourtant, depuis l'aube du temps, on s'aime. Faut-il croire que le sang qui coule dans nos veines doit parfois
être un torrent que le vent fou déchaîne, déchaîne. Mon amour, il n'y a pas d'amour sans peine. Et pourtant, depuis l'aube du temps, on s'aime. Je ne connais rien de pire que de vivre à petit feu quand on n'a plus à s'offrir que des regrets pour aveu. Je peux maîtriser la mer, mais pas l'indifférence.